Cɛ ner yɛn diaal gua̱thnikun diaal tiathin, cɛ lɛr kä Malɛ, cɛ ner kä Libya, cɛ ner kä Tunis, cɛ ner kä Algeria, yɛn nyɛrɛ diaal, magarɛ diaal kɔn tekä Jazair, tekä Maghrib, cɛ ner yɛn ya lɛr kä Malɛ, yɛn nyɛ marɛ diaal, buɔmɛ lɔ jun, bi raan gua̱cɛ, bi raan bɛ raar kɛ bi raan gua̱cɛ bɛ wä kädɛ bɛ wä guäth in go̱rɛ wä thi̱n. Kuoth Nuɔrä bɛ cuɔ̱k kɛ gaatkun gua̱th in ci go̱rɛ wä thi̱n. Kä bia com ni kɛ mal, kä banɛ jiɛn ni kɛ mal gua̱th in diaal in gua̱th thi̱n. Nɛy ti kɔn te Katum cɛ ner cɛ lɛ kä mal ɛ Katum, kɛ ciaŋ in di̱i̱t nan tiathin, cɛ ner yɛn diaal kä Katum, cɛ lɛr kä Malɛ, cɛ ner kä Sudan, gua̱th diaal tiathin kä Bor Sudan, kä Katum, kä Gadarif, kä Kasala, gua̱th diaal tiathin kä Sudan, cɛ lɛr kä Malɛ, gua̱th diaal in cu yɛn thin, cɛ lɛr kä Malɛ ma kɛm nɔkun, ti kɔn te kä border kä Rebek. Cɛ nyɔ lɛr kä Malɛ, yɛn i̱ diaal kɔn tiak kä Egypt, ŋa̱c jɛ wä cuɔ̱c in tiathin kä Egypt ŋäc nɛ yɛ, ɛ wä cuɔ̱c in an in min te na thin, min tiathin, lɛn ti kɔn tiathin kɛ Egyptian na, ciaŋ in jiɛn an in ciaŋ kɛn yɛ yɛn man kä Egypt, Egyptian na, kunɛ fiɛl kɔn ɛ raar, kɔn ji̱ raar kuakɔ fiɛl kuakɔ ŋa̱c, kuakɔ jɛ ŋa̱c kɛ wä nɛ kɔ ti nyin ŋuan cikɛ ben kɛ Egypt bä, kä ciaŋ Egypt mi a cɛɛt kä ji̱ raar la ŋäc jɛ wä, ɛn ɛ wä tɛkɛ rial kɛl, mi kula jɛ mi bi kuiŋ thok gan. Cɛ dee cɛ kɛ nyuur kä kɛm, kä kɛm ci ta̱a̱n tekɛ Kakumɛ. Lakin kɛm mi gɔaa, ɛ kɛm mi nan tekɛ bialɛ kɛ kɛm ni Uganda kɛ pur na thin. Kɛ ni gɔaa mi pur thin, tɛkɛ gɔaa cäŋ ci ni adɛm, dɔŋ di rɔɔdu puɔr kam tɔ dɔŋ dee tɛ bɛli tɔ di ri jɛ. Cɛ dee cɛ kɛ nyuur na ni nyuur kɛ na kä Jubɛ. Cɛ ner in diaal cɛ lɛr kä Malɛ, cɛ guɔt ner gua̱th nɔ kun diaal. Wanɛ kä puɔ̱ny nɔ kɔn ti kɔn wanɛ thin. Kä news. News ti kɔn banɛ wä thin walɛ mɛ lab, ruac ti banɛ wä thin walɛ mɛ. Ruac ni lär ti banɛ wä thin. Ɛn wä Jubɛ lethɛ, Jubɛ bɛcɛ. Jubɛ cɛrɛ kɛ ɣa̱lɛ mɛ la go̱r wä bi mar, kɛ cɛrɛ kɛ gumɔlɛ mɛ la go̱r wä bi mar. Jubɛ jiɛkɛ. Cɛ bi jiɔ Jubɛ gɔaa, whether financially, liɛŋɛ jɛ gɔaa news lar yɛ tikɛ ku Jubɛ, Jubɛ financially jiɛkɛ, lɛ la ŋuan ram ji̱n tekɛ kɛm. Bi gui̱i̱r rɔ ji̱ ram tekɛ kɛm, cɛ ram mi gɔaa ram tekɛ Jubɛ, lakin la lɛ la ŋuan ji̱ ram tekɛ kɛm. Jubɛ cɛ pac jiɛ, cɛ thi yio̱w, kä Jubɛ cɛ thi kua, kä Jubɛ ni kuändɛ cɛ dak, kä Jubɛ ciandɛ cɛ bɛy. So ram mi tekä Jubɛ, cä jɛ dee mär jiö nɛnɛ cäŋ jiö ji̱ Jubɛ gɔaa, dhɛrɛ kula rɛ gɔaa kɛ ɣöö cɛ ŋic. Ri ɣöö ram mi ci guɔ ci ram mi gɔaa dee ŋic, but Jubɛ bɛcɛ. Kä Jubɛ tɛkɛ ta̱a̱ mi wäl wä la ciɛ dee go̱t ram mär. La ciɛ dee go̱t dee na nyieny thi̱n. Bɛ lɛ pa̱a̱m mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Bɛ lɛ pa̱a̱m la ciɛ rɛ mi go̱t dee na nyieny thi̱n. La bak ɛ cäŋ ɣöö la te ni ko̱r thi̱n ni ɣöö la wɛ pak kɛ wäär ni na käm na lo̱ckiɛn. Kɛ cäŋ däär bɛ kulɛ te gua̱a̱k kä tɔ̱ na nyin kiɛ lɛ guic. Kɛ wäär ɛmɔ la bɛ ɣɔn Jubɛ la dee go̱r ɛ mar ni kɛ thiaŋ. Kä dhɔr mi la go̱r mar la bɛ ŋɔam bɛ mar. Ku duɔr mi tuɔk ɛ jɛ mi jiök ji̱ duɔr ɛ mɛ bɛ ben bɛ ŋɔam bɛ ben. Bɛ ŋɔam bɛ mar ɛ riɛw Jubɛ. Ram bɛ ŋa̱c Jubɛ cäŋ kɛl. Bɛ go̱r duŋ kärɛ ŋä ŋa̱c Jubɛ. Bɛ go̱r duŋ ta̱a̱ kä kɛm bi ram te kɛm bi lɔc ɛ tɛth bɛ wä wä cɛ ŋa̱c kɛm cɛ te gua̱a̱k kɛ wä nɛnɛ ka̱ nɛnɛ ka̱ nɛnɛ bɛ jɛ puc. Jubɛ bɛ jɛ. Cɛ jiɔni yɛ bararɔ. Cɛ jiɔni yɛ bia raathin. Lakin la rɛc ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛn ji̱ wee muɔ̱ɔ̱n diaal bia liŋ ɣöö Jubɛ bɛ jɛ. Bɛy dɛ Jubɛ mɛn pan kɛ news te thi̱n kɛ juɔk ɛ pay wä pay ɛmɛ kɛɛliw. Ca dee Uganda ca rep ca no̱o̱ŋ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci wur in cɔal a Bol Mel kɛnɛ Kiir cikɛ bä raar kɛ wä nɛnɛ. Nɛy ti kɔn in ba Jubɛ rɛ Jubɛ ba gaŋ kɛn kä ba gua̱th Jubɛ gua̱th kumɛ ni ba gaŋ kɛn kɛ Uganda nä. Nyɔkɛ liɛŋ a gɔaa news ɛmɛ nɛy ti kɔn ti ba gua̱th kumɛ ni gaŋ kɛn kɛ Uganda nä. Matar biɛ gaŋ Uganda nä. Ɛn J1 gaŋ Uganda nä. Cɛ kä woc thi̱n ɛn dee Tiger nan kɛɛliw ca woc na mäth ca woc na mäth nɛ kɔn te thi̱n cäŋ ni ni kɛ tɛkɛ kak ki South Sudan kɛ tɛkɛ kak ki Uganda kɛ Uganda nä. Cikɛ South Sudan nä. Wanɛ Uganda nä ɛ kɛn kɔn in gaŋ kɛ ti gaŋ kɛ J1, gaŋ kɛ Matar, gaŋ kɛ gua̱th diaal kɔn wa gaŋ kɛ wadharat kɛ Uganda nä. Cikɛ South Sudan nä. Cɛ kä gɛr mi kä riɛ kɔn liŋ ni kɔn al Tiger ca kä gɛr ca te kä riath ca kä naŋ nä kä min cɔal ɛ Luri. Ɛ news lar yɛn tɔ ca Tiger ca naŋ ni Luri. Kua la naŋ kɛ na mäth ko lo̱k kɛ ɣöö ba ŋi̱i̱c na nɛnɛ ɣä. Ɛ ca Tiger ɛ ca woc kɛɛliw kɛ diec South Sudan ɛ ca woc naŋ kɛ na mäth. Wec kɛ kɛl kɛl ba woc kɛ arabia wä ba naŋ nɛy ti jiɛn a rɛw tɔ ba naŋ nɛy ti kuɔrä ba naŋ nɛy ti kul a rɛw tɔ. Ɛn te ni pany Tiger mi nan te thi̱n ɛ Tiger ɛ Tiger duŋ Uganda. Cɛ ku com nä kä ɣöö gɛ̈ɛ̈dɛ ɛn gɛ̈ɛ̈dɛ mi nan tiath thi̱n go̱o̱r kä ɣöö dee nan kɛɛliw kä gɛ̈ɛ̈dɛ ba woc ba nön ɛ dee Uganda. Ɛn ni bi te kä gɛ̈ɛ̈dɛ. Ba nön dee Uganda jɛ ni bi te kä gɛ̈ɛ̈dɛ. Bɛ rɔ nyɔk kɛ lel bɛ ji̱ istikbarat kɔn bɛ nyɔk woc bɛ nön ɛ istikbarat duŋ Uganda. Guiy in bi guiy ji̱ ram mɔ bi guiy in dhɔt derɛ mar ni wä kit. Mi wi̱i̱ dee South Sudan mi wee ŋɛɛny kɛ dɔ̱ŋ dee kɛ mar. Ɛmɛnɛ biɛl pa̱a̱m inan bia nɛn ni run nɛy ti kɔn ni wä tamam rɛy biɛl pa̱a̱m. Bia kɛ nɛn mi ŋuan ni Uganda ni thi̱n. Bia lo̱n te lɛr yɛ mɛ yɛn ni kɔn tiakä South Sudan bia wä dɛŋ cɛ gua̱a̱r dɛŋ ni wä cɛ bi tuɔɔk. Ba dhi run bɛ tuɔɔk run bia ŋä bɛ jiɔ dɛŋ ni kɔn lɛr a thuɔɔk. Kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ nɛy ti kɔn te pany dhubat ba yɛ kɛn cɛ dee mi tuɔɔk ni yɛ kɛn nɔ ca nɛy dee gɛr dee Uganda ben bɛ luɔ̱n naath cɛ na dee mɛr gɛr dee Uganda lakin dee Uganda jɛ ni ca nööŋ. Bi ŋɔa diaal lat nɛ biɛl pam run bɛ tɛk ɣöö bɛr. Bɛ tɛk ɣöö bɛr run. So yɛn nɛy ti kɔn kɛ ji̱ yɛ thuɔ̱k cɛ la Uganda. Ɛn kɛ ji̱ ci na ruac thi̱n. Kɛ ji̱ mɛ thiec mɛ ci na ruac thi̱n. Cɛ la Uganda. Ɛn kaya cɛ la Uganda. Ɛn in cɔal lɛ Nimule cɛ la Uganda. Administration dɛ kɛɛliw kuɛ report kä Uganda. Ɛn idara dɛ kuɛ report Uganda cɛ report kä Juba. Kä Juba kuɛ report kä Uganda. So jɛn kualɛ jiɔni yɛn ɛnɛ ram mi te kä Uganda bi lɛ ŋuan ɛ jɛn kɛ ɣöö cɛ ŋi̱i̱c ciaŋ Uganda. Bi ram mi nan kulɛ mi kul te däär ɔ ci mɔ Uganda kä ci mɔ South Sudan jɛ ram bi cuuc. Ko ji̱n mi gaak mi bi ben ni run la ti kɛ riɛk. South Sudan cɛ bɛy. Ko nɛnɛ South Sudan thilɛ mi gɔaa thi̱n kä Juba. Ko South Sudan ɛ Juba. Juba nyin tɔɔn nan jɛn South Sudan rɛy mi ci na diɛɛr thi̱n ti ci cualɛ kɛ ɣalä. Cikɛ diɛɛr thi̱n ɛ Uganda nɛ diɛɛr kɛ kɛ ɣöö ba petrol ɛ kam raar di kä ba kuakɛ cam di. Lakin cikɛ diɛɛr kɛ ram mi cieŋ ɛ wuni mi dɔɔr ba wä bo̱o̱n ni jɛ ba joc kɛ ɣöö cɛ bi ŋa̱c ŋu mi lɛ rɔ kä Juba kulɛ keep busy. Kɛ duŋ Pangak na ŋunanä kä transition kä wunɛ nɛ dɔŋ dee na yiëë na kɛnɛ guɛc kɛ rɔ̱diɛn kɛnɛ lueelä. Kɛ dee na yiëë ɛn wä kit kä duŋ Pangak ɛn wä kit dara mar. Ɛn duŋ Pangak ma ji̱ raan Pangak kɛ ji̱ raan kɛ ji̱ Nuɔɔr ma ku ji̱ Pangak support any time dee mar duŋ Pangak. Duŋ Pangak tanɛ kɛ tension dee any time dee mar. Jɛn dee lar yɛn nɔ. Jubɛ a jɛn ta̱a̱dɛ nɔ raan mol isabdɛ la jäli. Kä ŋäc kä la ŋäcni jiɛ wunɛ nɛ ɛn Jubɛ cɛ safe. A jɛn news tin bɛ ŋära wa kun Jubɛ cɛ safe. Ca mi ki yɛ calling nɛ gɔaa wä yu wä dee nɛ ti kɔn gaŋ kɛ kua̱r kä gaŋ kɛ gua̱ diaal. Ɛ ca kɛ gɛr ŋäcni yɛn ɛ walɛ. Mi kiri kɔ liŋ gɔaa kä ŋä kä kiri kɔ liŋ kä rat diɛn ŋäcni jɛ dee ni gɛr kɛ kɛ thilɛ dee South Sudan. Mi bi ŋur mi tekɛ J1 ɛn ruac nɛmɛ ɛn J1 cäŋ tekɛ thin ɛ di kɔn. Example jɛ lɔrä dɔŋ ba kä nööŋ kä ba kulɛ guic ɛ South Sudan ɛ cie mɛ ɛn dee nan tekɛ J1 kɛ dee nan tekɛ gɛɛdɛ kɛ dee nan tekɛ matarä ɛ dee South Sudan. Mëë dan kɛ Uganda ni ti car kɔn ti ciek kɛ kɔn lap cɛ ka col inɛ kɛn a muc kɛ kak inɛ. Ruac kɛ ka̱r ram mi tɔt nan di ŋa̱c nɔ kɛ ja̱a̱ŋ but cikɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ kɛ gɛr ɛn Bol Mel ŋɔa diaal kɛ Uganda. Jiɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Yɛn kɔn tiakä Jubɛ kuɛr ti nɛn ti kɔn tiakä South Sudan bɛ tiɛɛr rɔdun kɛ ɣöö Uganda bɛ kɛ bɛ naŋ ni dhɔr kä cɛ naŋ dhɔr cɛ bɛ naŋ ni jɛ. Ɛ kɛl mɛ bä lar yɛn kɔn tiakä biɛl pa̱a̱m teni yɛn nyuur lɔɔrä. Lakin run bɛ mam ni nyuurä. Ko yɛn kɔn mɛr kɛ yɛ thilɛ ŋu, thilɛ ŋu, thilɛ ŋu, tɛkɛ ŋu. Mɔyɛ ŋa kɛ star mɔ yɛn kɔn la ŋa̱cɛ duɔp star kɛ Facebook, mɔyɛ ŋa kɛ star kɛ mɔyɛ ŋa kɛ thumb. Mɔyɛ ŋa kɛ thumb, thumb dan lɛn ni jɛn. Thumb jɛ lɛn ni jɛn thumb, mɔyɛ ŋa kɛ thumb. Ko jɛn ba ji̱ ga, jɛn ba ji̱ par waŋ dan ni ri kɔn la ŋa kɛ ba duɔr ga kɛn. Mɔyɛ ŋa kɛ thumb. Rɛwdɛ min dee diɛn. Mi kɔn la yɛn nuɔrɛ. Tɛkɛ confusion mi akɛ kɔn. Tɛkɛ confusion mi tanɛ thin. Tanɛ rɛy ga̱rä. Banɛ wä nɛnɛ thuɔ, nɛnɛ cɛ thuɔ, nɛnɛ thuɔ, nɛnɛ cɛ thuɔ, nɛnɛ bɛɛdi, kä nɛnɛ wɛɛdi, kä ŋu mi tuɔɔk kɛ jɛ nɔ, kä ŋu thilɛ tuɔɔk nɔmɔ. Thiec ni rɔ̱dan duundan ɛ question ni, kä ŋu tuɔɔk nɔmɔ, kä ŋu tuɔɔk kɛ kɔn nɔ, kä ŋu bɛ tuɔɔk nɔmɛ, kä ŋu mi tuɔɔk kɛ kɔn, ɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Cɛ rɛ mɛ cɛ lar yɛ, panɛ jɛ wä nɛnɛ. Ɛ nyin kɔn di̱tdiɛn ŋa̱r ɛ kɔn ŋa̱r. Di̱tdiɛn ci bum nɛy ti kɔn in bä raar. Di̱tdiɛn kɛ kɔn. Di̱tdiɛn cikɛ nɛy ci di̱t nɛy kɔn in bä raar ba kɔn bä ŋa̱r ŋa̱r. Di̱tdiɛn ɛ kɔn. Kä ɣöö nɛnɛ canɛ thuɔ̱k, canɛ jɛ nhɔk. Thuɔ̱k ɣöö banɛ jɛ lar ɣöö nɛnɛ duer, canɛ jɛ nhɔk. Raan mi lar mi ci ga̱y, la gɔaa i̱ ji̱ ram, la gɔaa tëkdu. Mi guiy mi ci dui̱r bi na jiö ɣöö nɛnɛ ciɛ dui̱r, la tëkdu la gɔaa. But mi ci duer mi ciɛ nhɔk. Duer mi ciɛ nhɔk, run mi duɔl dui̱r bi na kuɔ, ɛ ciɛ duer, ɛ ciɛ duer, ɛ ciɛ duer, ɛ ciɛ duer, ka duer ru. Ci dämär gɔaa rɛy nath. Kä ci ciɛm dämär gɔaa. Ŋän dɛŋ mɛ cɛ duer bä la jiö na cɛ duer. Ni ciɛn dä kɛ ni ciɛn anä mɛ kuɛyɛ mɛ cɛ duer bä raan jiö yan nɔ cɛ duer puc. Mɛ yɔr kɛ raan cɛ ŋä jiö ni dɛŋ ni ciɛ duer bɛ jɔ cɛ duer ni ɛ kä malic. Kɛ ɣöö ci dämɛ tek rɛy tekä ɛ ci duer. Lakin mi kun ɣöö tɛɛri na tɛɛri tɛɛr kɛ na kä ci duer. Ci tekdu cɛ la gɔaa. Ŋän second ŋuɔ̱t ɛ kanɛ wä kä puɔ̱ny bä jiöni yɛ nɛy ti kɔn ruac yɛn kä social media ba ni kun yal gɔw kɛ. Nyimarä Sophia, ti kɔn ni cɛ kuën yɛ kä ruac cɛ bä raar ɔ. Mɛ ci ŋɔŋ ni jɛ. Nɛy ti kɔn la nɛn mɛ la bä raar a thi raan page, thi raan news page, thi raan mɛ lɛt rɛ lakin la bɛ raar kɔ ca ŋɔŋ ɛ duɔɔr. Mɛ ci raan ŋɔŋ. Sometime duɔr mi ci ŋɔŋ la go̱r biɛ bi la na ci marɛ nɛ ni cɛ ŋɔŋ ŋɔŋ. Ni dhɔran ni wal. Bi ca ŋɔŋ a duɔr bi bi breeze bi la na nɛ ni cɛ ŋɔŋ ŋɔŋ. Ci ti kɔn ni cɛ lar yɛ. Kɛ ti ca na ŋɔŋ kɛ ti ŋɔŋ kɛ jɛ kɛ ti ca na ŋɔŋ kɛ US. Kɛ a na ŋɔŋ Canada kɛ Australia. Lakin la bin na. Sophia, thank you so much kɛ ci kɛ lar, ci lar kɛ, cɛ video du cɛ guic. Ci la tɛth lɔaac kɛ ɣöö ɛn lär ji̱ ciënun, lär ni ji̱ ciën an diaal, cɛ ji̱ ciënun kärɔ̱diɛn. Ci gaat muɔ̱ɔ̱n ti ruac ji̱ kɛ ti lär i̱ ɣöö nɛnɛ ɣä, ɛn ta̱a̱ thi̱n ɛ, ti nɛ thi̱n kä America mɛmɛ. Ti nɛ cui̱ ɛ. Cikɛ gaat muɔɔr kɔn lär ni kɛ South Sudan diaal. Ɛn ni ɣöö dɔ̱ŋ cɛ wä ben kä ɣöö message du, ciɛ wä thop, nyimarä Sophia. Kä Seattle ciɛ wä thop ɛn mushkil du cɛ rɛ ma apär, lakin ɛ jɛn mushkil ɛ min di̱i̱t kɛ li̱w te nathin. So jɛn an dee lar nɔnɔ, thank you so much kɛ ci message, ciɛ thop, ciɛ kɛ raw dɛ general message, cɛ personal message, cɛ ŋɛ min ci lɛ wä ŋɛn cɛ nɛ ŋɛ bala ŋɛn sometime, na ŋɛ message la personal sometime. Lakin cɛ gɔaa message do, jɛn message ram mi na la go̱r kɛ wä man daba, bɛ na la lär mi tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Wanɛ kä puɔ̱ny. Puɔ̱ny ni thank you ram ci ŋä mɔ star. Thank you so much for your star. Min dee lar yɛ kɔn yɛn wä riɛk canɛ jɛ nɛn. Riɛk ga̱a̱c ni jɛ. Riɛk ni mëë tuɔɔk video cɛ lar yɛ. Cɛ jɔ yɛn wä rä. Cɛ jɔ yɛn wä rä. Riɛk cɛ nɛn. Riɛk dan da̱a̱k jɛ kɛ diɔ̱k tɛkɛ three category. Bia la lo̱o̱k kä bia luny ni thi̱n. Cɛ kɔ lat takɛ video ni kä cɛ kɔ lat. Kä cɛ lat kɛ thok jalap ni kä show nyam yal Teresa kä cɛ lat kä show ni nyin ŋuan cɛ lat show Edward. Kɔn liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔrä. Mëë riɛŋ na raar kä Jubɛ, mëë riɛŋ na raar kä Jubɛ. Riɛŋ na raar kɛ three group. Ri̱ŋ na raar kɛ three group. Mëë ri̱ŋ na raar kɔn ɛ te kɔn ɛ yɛn ɛ kɔn bɛn ɛ bɛ jiɛ raar kɔn ɛ kɔn ri̱ŋ na raar kɛ Jubɛ, ri̱ŋ na raar kɛ three group. Group in jol mëë ri̱ŋ raar. Ri̱ŋ raar kɛ ɣöö ca woc kä position nɛ kɛ. Bä ka woc kä position nɛ kɛ. Ciɛ dee bɛ raar kä South, ciɛ dee bɛ raar kä Jubɛ. Group mɔ a group position ni group na Taban Dɛŋ ni mëë ca position ni kiɛn jɛ cikɛ lo̱c jɔw. Thimɛ lo̱k ni jɛ kɛn kä ja̱ŋ. Kä thimɛ lo̱k ni jɛ kɛn kä kumɛ. Kä thi raan mi jiɛm ya lɛr kä jɛ. Go̱r raan ni position kä rɔadɛ. Mi ci raan position dɛ jɛ bɛ lo̱c jɔw. Nɛy ti cuɔ la gak nɛkɛ. Ko̱n nɛy ɛ tɔ bä kɛ raar kɛ go̱r kɛ position tekdiɛn kɛɛliw. Go̱r raan ni thok kɛ min kueŋ kɛ thok dɛ kɛn position dɛ. Mi cɛ position dɛ jɛ cɛ i̱ ŋäc. Kä cɛ riɛwdu ŋäc. Kä cɛ ŋäc nuɔ̱ɔ̱r nakä kɛ cakɛ näk. Kä cɛ diɛɛr kɛ nuɔ̱ɔ̱r bakɛ näk kɛ bakɛ thuk. Cɛ diɛɛr thi̱n ram diɛɛr kɛ position dɛ. Cäŋ ci bi dee guic kɛn i̱ di kɔn diɛɛr kɛ position ni kiɛn kä Jubɛ ti la guic ran ni nhiamdɛ. Ki dee kɛ ja̱ŋ maarä kɛ ja̱ŋ pek kɛ ca kam yio̱o̱k kɛ lath cieŋ cu wi̱c muɔ̱n gɔaa. Pek kɛ ca gaat kɛ cɛ kɛ jɔr cieŋ mi di̱i̱t kä Nairobi, cɛ kɛ jɔr cieŋ mi di̱i̱t kä Uganda ci tekdɛ gɔaa. Jɛn ci nuɔ̱ɔ̱r diaal ci gɔw ko jɛn cɛ gɔaa. Jɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal cikɛ gɔw. Ram ɔ ram in go̱rä position. Derɛ ji̱ kɔa kä derɛ yɛ kɔa kä derɛ dignity nuɔ̱ɔ̱r derɛ kɔa. Derɛ ciaŋ in gɔaa kä nuɔ̱t derɛ kɔa. Ɛnɔnɔ ɛ group kɛl kä group nä kɔn ti tɛ kɔn ma cäŋ wal tanɛ thi̱n ma te di pany kä community in ŋuɔ̱n ɛ thi̱n in group mɔ ja thi̱n kä ja rɛydan. Ja thi̱n kä ja na kä ja na kɛn Jubɛ. Nhɔk ni position ɛ ŋuɛt ɛ ciek ɛ wur mi di̱i̱t ɛ politician group mɔ te thi̱n. Group mi go̱o̱r opposition thilɛ mi go̱o̱r guiy ni position guiy de kɛɛliw guiy ni position. Cɛ guic ni wun nɛ diaal ti cuc ti. Dee kɛ gɔw di guiy ni puɔ̱nydɛ la puɔ̱nydɛ dee gɔaa ni jɛn mi cɛ gɔaa jɛn canɛ gɔw kɔn diaal. Group mɔ group kɛl tɛkɛ kɔ kɛl. Ɛn group mɔ cɛ bɛ raar kɔ kɛl kä jɛn group ɛ kɔ bɛ raar kä jɛn group ɛ ci kɔ te nhiam. Jɛn ɛ ku case ɛ ca na näk kɛ jɛ. Kuɛl ɛ bä destroy. Ku jɛn go̱o̱r ni position. Mi gäi wi̱c kawai kä gäi wi̱c liŋli̱th ma cäŋ ɛ walɛ mɛ. Ɛ ɣöö nɛy ti kɔn in go̱o̱r kɛ ni position ni ci bo̱th ni kɛn. Kä mëë thany kä mal ci bo̱th ni position ni. Ci bo̱th ni kɛn ji̱ position ni ca thany ni mal position ni. Ci bo̱th ni kɛn ji̱ position ni. Ci bo̱th ni kɛn ji̱ position ni kä ca nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä go̱n nɛy ni position ni. Thin nɛy ŋu kɛ wee cap kɛ ŋu kɛ dhɔrɔ ba di bal go̱r kɛn ni position ni. Ɛ kɛɛl mi ci kɔn wik. Kä cɛ gi̱ cɛ history ni kɔn cɛ kɛ wik. Kä cɛ movement ni kɔn cɛ kɛ wik. Ko la gui kɛn guic kɛn position ni gui raan ni kuäär, gui raan ni wä dee ŋä cɔl general, dee ŋä cɔl MP, dee ŋä cɔl Philip Mal ma di lɔŋ Philip Maduk Mal ma di lɔŋ Mal ma gɔaa lɔŋ gar mar Philip. Ŋäc jɛ ni la dämɛ. Nɛ yɛ tɔ ji̱ position ni ci both ni kɛn. A group in jɔl ci both kä jɛn group in ci kɔn destroy ma cäŋ walɛ kä jɛn group mu keth ni kɔn destroy kä jɛn group mu movement ni kɔn destroy. Ko jɛn gui ni position mi cikɛ ben la go̱r ni ba cɔl general. Go̱r ni ɣöö ba cɔl honorable. Go̱r ni ɣöö ba cɔl nɛnɛ turuk. Go̱r ni ɣöö ba cɔl kuäär. Go̱r ni ɣöö ba cɔl kään. Go̱r ni ɣöö ba cɔl luääk. Go̱r ni ɣöö ba cɔl jɛn everything. Ɛ jɛn in go̱rɛ group ma ci ku both ni jɛn. Ɛ jɛ riɛkdan ma cäŋ walɛ min canɛ luɔk ni ɣöö ɛ ba rɔ rial kä kɔn nuɔrä. Ko group ma cɛ both kä thi gua wuɔc kɛn jɛ kä thilɛ gua mi di wuɔc ni jɛ ko ci both ni kɛn mi cikɛ wä nhiam. Wi̱i̱ muɔl ba wi̱i̱ muɔl jɔk kɔn ni gɔaa wä kä South Sudan ko jɛn gɔaa ba guic mi gɔaa ba wä kɔn ni gɔaa wunɛ. Ba wä ji̱ mickɛlɛ kä kɛ kɔn ni ti kɔn kual lɛ rual ti kɔn kual lɛ but tɛn a kɛ riɛk. Ko bɛ riɛkdan bɛ wä kɔa bɛ wä sell out ko go̱r ni duɔɔr thin. Nɔnɔ cɛ tuɔɔk kä kɔn nuɔrä. Group mɔ jathin. Kä nyin group nä kä nyin group mi nä jɛn kä jɛn group go̱n bi gɔaa kä nyin group nan go̱n position nä. Mi ci but ruac ji̱ kɛ kɛ ba i̱ jiök kɛ ni ci yɔŋ. Mi ci but ruac ji̱ kɛ ba wä ni ji̱ media ti kɔn i̱ kuɛ ŋɔa. Mi ci but ruac ji̱ kɛ ba ji̱ ca duɔ̱ɔ̱r kɛn mi di̱i̱t mi ba kulɛ kueŋ wi̱i̱du mi ca i̱ bi ŋäth kɛ jɛ na kä ca i̱ bi guic na. Ɛ jɛn group mɔ ba i̱ ca duɔ̱ɔ̱r mi thil kɛ puɔ̱nydu. Ba i̱ ca riɛk mi di̱i̱t mi ci mɔ riɛkdu. Ba i̱ kueth kɛn ba ram mi kɛ yio̱w ba jiök kɛn wä kueth ni ŋu kɛ wä kɛn nɛn kɛ ji̱ lo̱k kä ba thuɔ̱ɔ̱diɛn nɛn. Group mɔ ɛ jɛn group in ci bueth ni jɛn. Kä kɛn bä ruac kɛ yɛ kɛ group ni kɛ ɣöö mi ka̱c liɛŋ lɔcdun group tɔ̱tɔ̱ ɣöö kɛn rɛydun ciakɛ bi ŋa̱c yɛn tha̱a̱ŋ nath. Group mɔ ci bueth ni jɛn. Cuɔ̱nɛ kueth ni kɛ lɛn ni ɣöö group mɔ ja rɛydan kä jɛn group in ci bueth kä ɣöö banɛ jɛ luɔ̱ŋ kɛ ɣöö banɛ jɛ kueŋ gäk kɛn ɛ banɛ kueŋ linyɛ gɔaa. Mu kuoth ɛ kɔn kuɔth mɛ cɛ ŋa̱c cɛ bɛ jɔɔc bɛ kɔn kuɔth. Mɛ cɛ ŋa̱c group mɛ cɛ ba nɛn ɛ nuɔrä jɛn group inan in thäär na kä ci gat ni kɛ kɛm ni. Bɛ wee ruac di kɛ ruac ni ji̱ raar kɛ ruac ni ji̱ Mɛrkɛ mɛ kɛ ruac ni ji̱ Australia kɛ ruac ni kɔn te raar kɛ ruac ni kɔn te raar group ba duɔr cɛ ni te raar lo̱k kopi na gɔ ko lo̱k jɛ wee bɛ jɔɔc. Ko lo̱k jɛ ɛn wee bɛ jɔɔc. Kɛn ca rɔ kuc jɛ. Cɛ rɛ lony mi ci wä ŋi̱i̱c kɛ ɣöö ɛn wɛ̈ɛ̈n ɛmɛ tɛɛk lony. Bɛ ku rɛr yɛn lony. Ko lony mi ci wä ŋi̱i̱c rɛy ruɔp ɛ ɣöö lony ɛmɛ go̱o̱rɛ ɣöö cɛ bɛ rɔ pal piny yɔɔn a dɔ̱ŋdä na dhɔm därɛ ɣɔ̱ kulɛ cam ni walɛ kä ciɛ wä ŋi̱i̱c. Ɛ ram mi na la kɔŋ ɛ mi la kɔŋ a tɛɛk ji̱ ram mi na ni ciɛ ŋi̱i̱c mi ciɛ nɛn. So kɛn guɛc kɛ jɛ kɛn mi ca kɛ ŋic ca kɛ ŋa̱c nɛ ti kɛn ti kɔn in kua ti kua na block kɛn. Kalas ci la gua̱n tɛ̈riɛn. Kä ci thuɔ̱ɔ̱diɛn ciɛ nɛn. Cɛ ku nɛn yɛn wä rɔ ruac mɔ. Tha̱a̱ŋkun cikɛ pok kɛ thi̱n. Bɛ wä jiök wurɛ gat malɛn, wurɛ gat ruacdä, wurɛ gat nä wurɛ nɛy ti kuɔth kɛ na nɛy ti nɛy jiä, nɛy ti go̱r kɛ ni wä ci na bi gɔw, nɛy lo̱k kɛ ni wä dee na gɔw, nɛy lo̱k kɛ ni wä dee mi te nɛnɛ. Kä jɛn puɔ̱ny, kä ji̱n puɔ̱nydu ci gɔaa, ɛ jɛn gɔaa in gɔaa kɛ jɛ ji̱n gɔaa, bi kulɛ jiök gat malɛn nɛnɛ lo̱k kɛ ni wä gɔaa, kä ca lo̱k ni wä gɔaa. Lo̱k kɛ ni wä jɛn kɔk na, kä kɔk dignity nath. Group ɛmɔ ɛ group in te nhiam, kä nyɛ group in ci lar kɔn käp ɛ jɛn. Kä jɛn in jiäk kɛ la̱tdan. Mëë dan la̱tdan mä ciɛ kɔn käp group in rɛwdɛ. Group in rɛwdɛ. Ɛ kä nyɛ raar. Ɛ derɛ jiɛpä. Group in rɛwdɛ kä nyɛ raar. Kɔn nakä na. Mä ca na näk kä Jubɛ. Cɛ rɔ dee bar derɛ nyuur kɛ nyuur la nyuur na kä Sudan. Group rɛwdɛ mɔ. Mä ca na näk derɛ nyuur. Pek kɛ ɣöö cɛ kuɔn ɛ jiɛ bɛ tɔɔc bɛ niɛn thilɛ mac kä la kɛ raan. Lakin kɛ ɣöö nakä na duël ɛ nakä na nuɔɔrä cɛ rɔ bar kɛɛl kɛ naath. Kɛ ɣöö lo̱k ɣöö nakä jɛ. Group mɔ mi cɛ thinɛ mi ca na näk bɛ lo̱c Jubɛ. Bɛ wä nyuur kɛ nyuur nyuur jɛ nɛ wän. Thilɛ ŋu kɛ ɣöö li̱w na ci na li̱w pek kɛ ɣöö nyuurɛ. Group mɔ jathin ba rɔ rɔ kɛ ɣöö nakä na mi ca na näk cɛ dee jiɛn. Group mɔ a group kɛl. Group mɔ mëë ci na luc rɛc, cɛ luc rɛc, cɛ wä nyuur. Gaa ji̱ mi ci dee wen nɛnɛ ko a jɛn nɛnɛ cɛ go̱o̱r kɔ bɛ rɔ nyɔk riŋ, cɛ go̱o̱r kɔ ba nyɔk näk kɛ ɣöö nuɔɔr. Mi ci jiɔ ji̱ nuɔɔr la gaa rɔɔdɛ. Tha̱a̱ŋ kin a ciöt, ca ciöt kiɛ riet. From Galwa to Manyluak, from Garwec to Mawic. Ca rɔ riet. Mi ciöt kiɛn jɛ, bɛ nal a päl gat nyɛ jäŋ, kä ŋa̱c kɛn ni man cual jɛ Nyalua, kä man cual ɛ Nyaga̱a̱c, kä man cual ɛ Nyakumɛ, kä man cual ɛ Nyawal, kä man cual ɛ, ti ciöt man ni thi̱n ŋa̱c ni ciöt man bɛ wee man ɛ ja̱ŋ. Bɛ wee man mëëdan, ɛ Nyajäŋä pa̱ny, mɛ diɛl Nyajäŋä. Bɛ wee maarɛ Nyajäŋä, gua̱a̱rɛ jɛ ni mɔ nuäär. Bɛ gaat ni guiyɛ man in gɔaa nan in cɔal kɛ Nyalua cieŋ gɔaa mbäär nan in cɔal ɛ Nyaga̱a̱c cieŋ gɔaa mbäär nan in cɔal ɛ Nyawarga cieŋ mbäär nan ŋa̱cnɛ mi mɔ ni Nyadhɔaran ŋa̱cnɛ mɔ ni Nyapangak ni dhɔran nan. Bɛ gaat man bɛ wee man ɛ ja̱ŋ. Mi cɛ man lo̱o̱ wee ja̱ŋ bɛ wee ma dɔ̱ŋ ɛ ja̱ŋ. Man gua̱a̱rɛ ja̱ŋ kɔn bakɔ derɛ ja̱a̱nä. Bɛ gaa bɛ rɔɔdɛ gaa group mɔ la gaa rɔɔdɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r bɛ rɔɔdɛ gaa bɛ rɔɔdɛ mi pek kɛl mi di̱i̱t bɛ wen nɛ pek mɛ ja̱ŋ. Bɛ rɔ ŋi̱i̱c kɛ ci luel yɔɔ, ci luel yɔɔ, ci luel yɔɔ maarɛ ja̱ŋ, maarɛ ja̱ŋ, maar cual ji̱ maarɛ ja̱ŋ, maarɛ ni Nyajäŋ pa̱ny ni Nyarumbek, maarɛ ni Nya Lake State, maarɛ ni Nyabuɔɔr, maarɛ ni Nyathoinä, maarɛ. Bɛ rɔ muc kɛ ciör bɛ man bɛ woc cɛ man in gɔaa ŋa̱cnɛ mëë dieth jɛ mëë ŋa̱cnɛ mëë te ni bul bɛ woc bɛ man bɛ gaa. Gaa man, kä gaa man dɔɔndɛ. Bɛ rɔ man dɔɔndɛ mɛ ja̱ŋ. Kä cäŋ ciɛ bɛ go̱rä walɛ, biɛ jiɛ nɛ jɛn gat nyaŋ ŋuɔ ŋäci, mi ŋäci ni man, närä ni ŋuɔ. Bɛ rɔɔdɛ gaa. Group mɔ, ɛ group kɛl jaathin. Wee rɔ gaa. Kä gɔny ji̱ bɛ wä ramɔ, ramɔ ŋa̱c jɛ ramɔ jɛn raan dɔaar, ramɔ wee ji̱ gɔny. Group mɔ gɔny jɛ na. Group mɔ gɔny jɛ na jaathin. Jɛn group ni na, kä jɛn group kua kueŋ kä am ni mi lo̱c thok. Kä jɛn group na lär kä security min duɔ̱ɔ̱c na. Kä jɛn group nan la wä na wä gɔny guäth cay ni bi wä ŋu mɔ ɛ nuɔ̱ɔ̱r ko̱ ŋän cä kɛ liŋ ruac kɛ min an nuɔ̱ɔ̱r min an. Kä jɛn a gat nyal. Jɛn a gat nyal jaanä. Kä jɛn a nyɛ nyal jaanä. Kä jɛn a man dɔɔndɛ jaŋ. Kä go̱o̱rɛ nyuur kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Group mɔ jaathin rɛydan. Group in diɔ̱k yɛn mi kulɛ final. Ɛ group ɛ ba rɔɔdɛ kɛ lo̱w ni ɣöö ca nuɔrä na. Group in ŋot dɔɔr ma tädi mi lo̱w ni ɣöö ca nuɔrä na mi lat jɛ ŋu mi nak kɛ naath. Mɔ wa lic ni thuk dhuaar kɛɛl ɔ, mɔ wa lic ni thuk duël kɛɛl ɔ ŋu. Group mɔ cɛ rɔɔdɛ kɔ. Group mɔ tɛɛrɛ ko̱r cɛ waŋdɛ cɛ nyin kɛ lɛ tɛɛrɛ ko̱r kum nyin ɛ bɛ tɛɛrɛ ko̱r ɛ bɛ thuɔ. Ɛ cäŋ ɛ cɔr a latdɛ jɛ ca nuɔrä na. Cɛ min a wun an yɔl a pal. Pal in panan. Jɛn a kä jɛn a guäth yɛ tɔ̱ thi̱n ma cäŋ a walɛ mɛ lo̱w jɛ ca nuɔrä na kä kärɛ kɛ nɛ nuɔrä ti ca na lakin kɛ lɔc jɛ kɛ ɣöö li̱eŋ jɛ nuɔrä ca na. Garɛ kä ram mi cɔɔr nɛ wur ni ram mi cɔɔr mi ci nen ma ŋäc jɛ ca nuɔrä na. Ram mi cɔɔr mi ci nen. Wur in cɔal a pal. Ni nen cɛ nen Michael Pal ni nen cɛ nen kä lo̱w jɛ ca nuɔrä na. Kä kärɛ kɛ nɛn ɣöö ca naan ɛ kui̱ kärɛ nɛn ɛ jaŋ ɣöö ca naan ɛ kä Jubɛ kärɛ nɛn kɛ waŋdɛ. Kar kä lo̱o̱ yɛ kɛ lɔc jɛ ɣöö ca nuɔrä nä. Kar kä cɔr ram mi ci nɛn. Mi kui̱ lɛ lo̱o̱ ɣöö ca nuɔrä nä kä ŋäc jɛ ca nuɔrä nä. Group pal mɔ a jɛn group min nhɔw nuɔrä mi lo̱o̱ jɛ nuɔrä ca kɛ lo̱o̱ ɣöö ca nuɔrä ca kɛ nä. Group mɔ thuwä yio̱w kɛ diaal kɛ lo̱o̱ lia̱a̱ nuɔrä. Group ɛmɔ ti lɔcɛ kɛ nuäär lɔc jɛn bum ni jɛn bum ni lɔc jiɛn lɔc jiɛn ni nuäär. Cikɛ diɛɛr kɛ nyin kiɛn ɣöö nen kɛ kɛ cikɛ nen diɛɛr kɛ kɛ ɣöö kɛ nuäär. Tɛ dhɔl ti thi̱n ti lo̱k raan ni kɛ a jäŋä. Bɛ ja̱ŋ riɛl jɔkɛ kɛ ɣöö group ɛmɔ jɛn group ɛmɔ ɣöö ciötdä nuäärä gɔaa. Mi nhɔk ɣöö ŋä nuäärä gɔaa kɛ lɔcɛ. Cɛ nhɔk ni yɛ kɛ waŋdɛ nhɔk yɛ kɛ lɔcɛ. Kä group mɔ ca miɛt tɛɛnɛ jɔw ca miɛt. Cual kɛ kɛ nɛy ti kɔn in jiet ti kɔn. Cual kɛ nɛy ti kɔn in kuec kɛ ŋɔak kɛn. Cual kɛ kɛ nɛy ti kɔn in kuec kɛ gɔ̱a̱r. Cual kɛ kɛ nɛy ti kɔn in ca ŋɔak ŋäc kɛn. Cual kɛ nɛy ti kɔn in thu yök kiɛ lɔrä katharɛ. Cual kɛ nɛy ti kɔn in da̱k ɣɔɔk kɛn. Cual kɛ kɛ nɛy ti kɔn in dee näk kɛ. Ɛ jɛn group in ca kulɛ jakä victim. Group in kun wäl ɛ nhɔ. Kä män ti kɔn nhɔakɛ nuäärä. Ɛ kɛn män kɔn i̱ ci la victim nä. Ti a raan cɔwdɛ nä. Pieth raan gaat kärɔadɛ. Kɛ ɣöö cɔwdɛ ŋɛɛnyɛ kä lɔcɛ ŋɛɛnyɛ. A jɛn group in ci la victim. Kɛ ɣöö nhɔk nuäär cɛ go̱r bɛ kɔa. Kä cɛ position go̱o̱r. Go̱o̱r ni ɣöö dee tek lam nuäär mi free. Nhɔk ni freedom. Nhɔk ni dee tek lɔɔrä la bo dee la ram mi free. Group mɔ jɛn group in ca kulɛ nhiar piny. Min kualɛ duec. Kä kualɛ gɔany. Kä kualɛ guiy ba budä kɛ gɔ̱a̱r pen kɛ la̱t. Pen kɛ jɛ la̱t. Group mɔ pen kɛ jɛ la̱t. Group mɔ pen kɛ jɛ ɣöö derɛ cieŋ. Kɛ cɛ rɔ kɔk ɛ ja̱ŋ kä cɛ rɔ kɔk gat nyɛ jäŋä. Kä cɛ rɔ kɔk kɛ go̱r opposition. Group mɔ tɛɛrɛ ni ɣöö nuɔɔr derɛ tëk. Nhɔk ni nuɔɔr kɛ lɔcɛ. Nhɔk ni ciöt ni nuɔɔr. Nhɔk ɣöö ba cɔl ni nuɔɔr. Nhɔk kɛ a nuɔɔrä. Nhɔk thok nuɔɔrä. Mi ciɛ jiɛm ruac nuɔɔrä bɛ rɔ pal piny kɛ ɣöö nuɔɔr. Liŋ ɛ ciaŋ nuɔɔrä, nhɔk ɛ ciaŋ nuɔɔrä. Nhɔk ɛ culture nuɔɔrä. Nhɔk kuän nuɔɔrä. Nhɔk wuni nuɔɔrä, ma nya nuɔɔrä. Nhɔk wuni nuɔɔrä. Kä ma ciek nuɔɔrä, nhɔk wuni nuɔɔrä. Kä ma wun nuɔɔrä, nhɔk ma nuɔɔrä. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö jɛn a nuɔɔr, nɛ ɣöö jɛn a nuɔɔr nhɔk jɛ. A cäŋ tɛɛrɛ jurä, la jiɔ naŋ a nuɔɔr. Cɛ rɔ cɔl ɛ wɛwɛ, cɛ rɔ cɔl ɛ wala ciɔ bak, cɛ wee maar ɛ jaŋ, la jiɔ ji̱ maar, ɛ nyaŋ ŋuin ŋuin, mä mɔn ɛ nuɔɔr, kä gua̱a̱r ɛ nuɔɔr, kä gua̱a̱r dɔŋ ɛ nuɔɔr, kä gua̱n gua̱a̱r dɔŋ ɛ nuɔɔr, kä man ma dɔŋ ɛ nuɔɔr, cɛ rɔ dɔ kur. Group ɛmɔ, a jɛn group in ci la victim. Kä Mɛrkɛ mɛ wä nɛmɛ ci yio̱w kɛ diaal thuɔ, thilɛ a ka̱n. Kä Mɛrkɛ mɛ ci kuakɛ diaal jiɛ, kɛ ɣöö thilɛ a ka̱n kɛ ɣöö luäk ɛ naath, tɛ, mi ca iliŋ cɛ gan nuɔrä mɛ na̱k kɛ bɛ luä. Mi tɛ gan nuɔrä mɛ ca bär bɛ yio̱w kɛ ka̱m raar. Mi tɛ contribution mi lɛr kɛ kɔn pɛ̈ɛ̈n i̱ yio̱w kɛ. Mi tɛ, ala päl ɛn mi ca mɛ. Group in tekɛ nyam mi naan in cɔal ɛ Sophia. Kä Sophia mi naan bi ca wä tɛ dun wärä mi tuɔɔk walɛ mɛ. Päl ni mi ca mɛ. Nyam mi cɔal ɛ Sophia min tekä, mi Sophia Lual nyam mi tekä kä Seattle. Päl ni mi ca mɛ kɛ dun wärä. Cäŋ ca yɔrä kä wär pac ran ca jiɔ Sophia ŋänɛ ŋä nuɔr ca kɛ tutɛ yal kɛ la thopɛ jɛ. Tɛkɛ ma nuɔr tiathin. Ci raan thilɛ duɔ̱ɔ̱r kä a kandɛ kɛ wun mi ca jiɔ nuɔrä tɛkɛ mi ci tuɔɔk nuɔrä. Riŋä ni kɛ wäär bɛ kama rial mɔ bɛ thop kɛ ciɔ nuɔrä. Mi a jiɔ tɛk gat li̱w kä Libya. Bɛ rial bɛ kam raar bɛ thop kɛ ciɔ nuɔrä. Mi a jiök tɛ gat li̱w kɛ rol buc nä bɛ rial bɛ ka̱m rap bɛ thok kɛ ciöön wä thilɛ rial. Ɛ victim. Mi tɛkɛ kɛm. Mi a jiök nɛ nɛ tɛkɛ nuɔɔrä mi cuc bɛ bɛl kɛ ti kɔn bɛ kɛ naŋ bɛ wä lanɛ contribution banɛ bɛl kɔ mar banɛ rɔ lua̱. Group mɔ victim. Ko nhɔk nuɔɔr. Kä thilɛ gua̱a̱th nhök ɛn ɛ jɛ wä nhial ɛ group da̱rä wä ti. Thilɛ gua̱a̱th nhök ɛn ɛ jɛ wä nhial ɛ group da̱rä wä ti ko̱mi wee ben nhial bi thuɔɔkdiɛn jɔɔy ɛ nɛy ti kɔn ti kɔakɛ naath kä gɔnykɛ naath kä ci raan rɔɔdɛ cɔl ɛ ŋän ɛ maarɛ ja̱ŋ. Group ɛmɔ bɛ thilɛ gua̱a̱th bä bi jɔɔy kɛ jɛ. Kä group in go̱r position ni bɛ thil gua̱a̱th bɛ jɛ position ni. Ɛ jɛn kuäär ta̱a̱ thi̱n nɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Mi cia ɛ nɛn. Yɛn nuɔ̱ɔ̱rä kä Jubɛ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱rä kä Uganda. Yɛn nuɔ̱ɔ̱rä kä Kinyɛ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱rä gua̱th diaal tia̱thi̱n. A jɛn ta̱a̱ naan tekɛ kɔn in tɔ. Lakin nyimaar kä dämaar a lɔc ji̱ ci bi pɛn bi gua̱a̱ ben bi thuɔ̱. Thuɔ̱ la nuɔ̱nɛ bɛ ŋɔam bɛ dhow. Kä kac la dhokɛ bɛ ŋɔam bɛ nuɔ̱n. Walɛ bi ŋa̱cni ɣöö thiec ji̱ duɔ̱ɔ̱r. Ci yio̱o̱k ku thuɔ̱k kɛ ɣöö luäŋ inal. Bat run. Bi Kuoth kɛ cuɔl ji̱. Cɛ kɛ rɔ cuɔl ji̱ bɛ cuɔl gaatku. Ɛ walɛ mɛ ŋɛɛny du mi nan mɔ ti kɛ kɛm kɛ jɛ piith gaatku tɔ̱ŋ gaat tɔ cieŋ kɛl bikɛ la leader ɛ South Sudan run. Ba cuɔ nuɔ̱ɔ̱rä ba nyɔk kap nhial. Ɛn ɛ do̱r mi jiäk ci thuɔ̱k. Ɛ do̱r mi bo̱thkɛ. Ɛn ɛ kɔakɛ rɔ̱diɛn. Ɛn ɛ do̱r mi jiäk ci thokdɛ päl. Ɛ do̱r mi bo̱thkɛ second group mi la bun ɛn ɛ maarɛ nyɛ dhɔaarɛ mɛnɛ kä gua̱a̱rɛ nyɛ dhɔaarɛ mɛnɛ. Ko bi thil culture. Ko ram mi nani la kɔɔr rɔɔdɛ thilɛ culture. Ko culture ba kɔ ba dämäru. Ba ram mi nhɔw wä takɛ ŋä nuɔ̱ɔ̱r. Ba kuän ba kɛ lɛl kɛ ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Ba cieŋ ba lɛl kɛ ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ duth nuɔ̱ɔ̱rä cɛ pär wee. Cɛ cal nuɔ̱ɔ̱rä cɛ kɛ pär wee. Cɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ pär wee. Group mɔ jathin kä bɛ bɛ nhial one day. Min kua lär yɛ group ni. Ɛ wuɔ ji̱n ŋäcni gua̱a̱du min ti thi̱n. Ɛ cäŋ mɛɛdi nɛy ta̱a̱ group bädun ta̱a̱ kɛ yɛ kɛɛl ɛ ŋäraandun bä kä ji̱n go̱o̱n position ŋäcnɛ ji̱. Ku go̱o̱n position. Ŋän ta̱a̱ kɛ yɛ kɛɛl ŋän dhaŋä nuɔ̱ɔ̱rä nuɔ̱ɔ̱rä bä ca dämär go̱o̱r ta̱a̱ thi̱n ŋän dhaŋä nuɔ̱ɔ̱r kɛ lɔcä kɛɛl li̱w ŋän li̱w kɛ duun nuɔ̱ɔ̱rä. Lakin wal bä wä cɛ rɛ pal gal wa mɛ ŋuɛl. Gal wa mɛ ŋuɛl. Group mɛ la bur ŋän dhaŋä nuɔ̱ɔ̱rä kä ŋän cɛ bä li̱w kä kɛ jɛ cɛ rɛ pal gal wa mɛ ŋuɛl. Gal wa mɛ ŋuɛl cɛ kulɛ pal. Jɛn cɛ gar cam. Gar cɛ thil. Ji̱ gar ca gar cam ci na kulɛ bä lam. Ku na la bur nɛ Kuoth gua̱ndo̱ŋ. Dhɔra mɛ la jɛ kɛ mudɛ Kuoth gua̱ndo̱ŋ. Ley mɔ ci gar cam mɔ bä lu rɔɔdɛ. Dee thoŋdɛ jiɛn nhial. Thoŋdɛ dee jiɛn nhial dee yieth dee na. Kɛ thoŋ nuɔrä mëë wal dee thoŋdɛ jiɛn nhial ɔ dee yieth kä kɛɛl dee na. Kun a la pal bi ram bɛ pal Kuoth guɔ̱t yin wa ley mɔ ci gar cam mɔ. Dee thoŋdɛ jiɛn nhial. Then bi ben i̱ gua̱r i̱ wä gaarä jal gaarä ca dee pal gaarä ca jiök ɛ pali. Cɛ wee Kuoth gua̱ndo̱o̱ŋ. Kuoth ruɔ̱n nhial ɛ jɛn kɛ jɔw mi di̱i̱t bi liɛŋ kɛ na diaal Kuoth gua̱ndo̱o̱ŋ. Ko ba ku liŋ ɛ na Kuoth ruɔ̱n nhial. Kuoth ca na diaal. Ɔ ley mɔ. Mɔ yi gar camɔ. Mɔ lot dee thoŋ dee jiɛn nhial. Bɛ wi̱i̱ nyɔ guɔl piny bɛ wä gɔɔbɛ. Wi̱i̱ guɔl piny kɛ luaak mɛ ŋuɛl bɛ wä gɔɔbɛ. Ko ŋäc rɔ nak ni jɛ bɛ wä gɔɔbɛ. Bä rɔ jɛ wä Kuoth gua̱ndo̱o̱ŋ. Kuoth ruɔ̱n nhial. Kuoth in ŋa̱th kɛ ni jɛ. Kuoth tääth. Kuoth ca. Ɛ ley mɔ dee thoŋ dee jiɛn nhial bɛ wä gɔɔbɛ. Ko ŋäc rɔ dee nän ni jɛ bɛ wä gɔɔbɛ. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm bɛ wä gɔɔbɛ. Ɛ jɛ ni kulɛ cɛ kɛ nɛy ti kɔn la ji̱ ŋä nhɔk nuɔ̱ɔ̱r, ŋä nhɔk nuɔ̱ɔ̱r. Ni walɛ bɛ wä go̱o̱r ni position. Ŋä nhɔk nuɔ̱ɔ̱r, nuɔ̱ɔ̱r ram mi gɔaa, nuɔ̱ɔ̱r mi duŋ gɔaa. Wä ni gaa den ɛ South Sudan den lɛ ruac den ɛ position ni ji̱ den la wä dhiɛrä kä South Sudan den la wä dhiɛrä den la president den la vice president ji̱ nan dee gɔaa kɛ kɔn. Kuoth gua̱ndɔɔŋ luɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä. Kuoth luɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä. Kuoth gua̱ndɔɔŋ nuɔ̱ɔ̱rä luɔ̱kä kɛ dee gua̱cä. Dee te kuän mi dee cam. A jɛn pal in pal kɛ jɛ nɔ. Kuoth gua̱ndɔɔŋ nɔ nuɔ̱ɔ̱rä. Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ nɛɛkä. Nuɔ̱ɔ̱rä lärä kɛ kä. Nuɔ̱ɔ̱rä banɛ kɛ lärä kä. Banɛ yio̱k kɔn yuɔr piny. Banɛ kumith lɛlɛ nɛ. Ɛ Kuoth gua̱di̱n ɛ kɔn ben opposition dä. Ɛ kɔn ben opposition dä ka nuɔ̱ɔ̱n lua̱. Ɛ ram ɔ. Tekɛ idan ɔ pal yɛn nɛy tɔ. Pal yɛn tekɛ rɛy idan. Cɛ ŋuac ya dɔl ŋa̱rä. Pal yɛn tekɛ rɛy idan. Ci jɛn. Kä kɛ ri di kɔn in kula ben kɛn bi ben nyal gar gar lɛ contribution. Gar lɛ mɛn gar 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 kɔn gar kɔn wär gar kɔn gar den wä den mɛn kulel kɔn den mɛn lɛt. Ben ri nyal gar kɔn lɛ mɛn. Bɛ kä kɔ kɔn gor position ni kä guanan baŋ kun thin ni. Ŋän ba wä käp a ŋɔa. Ba wä käp a ŋɔa ŋän. Ala bi wä jiön ala la duɔr kä jɛn bɛ käp a jɛn. Cɛ jɛn. Ala bi wä pal kɛ pal ka luam a ŋuɛl. Kä ŋuan a kɛn kä kɔn. Cäŋ cikɛ jiö lan duɔr ba jiö ba lɛr ba lɛr ba lɛr ba lɛr. Bɛ kɔn thiec yɛn kä gua̱a̱dä ni kä duundɛ bä jiö luŋ. Yaani kɔŋ thiec ni interest dɛ. Cɛ kuäŋ nuɔr interest nhiam kuäŋ ni interest dɛ nhiam. Bɛ jiö nuɔr interest kɔn nuɔr dɛ mɛ lɛl. Kɛ go̱r ɔ ni wal bɛ kɔn mi jiö kä duundɛ bä jiö luŋ. Bä cɛ duundɛ jiö bɛ rɔ puɔr jɔw. Ca nyɔk kɛ jiäk. Anɛ tɔ pal yɛn a pal ka luam a ŋuɛl. Kä ruac diɛ ruac ka luam a ŋuɛl. Wa kɔn duɔr wala yɛn wala ni jɛ lan ni jɛ wanɛ thin wanɛ thin wanɛ thin wanɛ thin tɛn kɛl kɔn wanɛ thin wanɛ thin kä wɛ kɛ jɔ. Wɛ mi ti thar jɔw wanɛ thin wanɛ thin wanɛ thin wanɛ thin wa ni la cɛ lar gɔaa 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 wanɛ thin wa kä wɛ mi ti thar jɔw cɛ wä nhiam. Cɛ ta̱a̱ dɛ kɛ ta̱a̱ ciɛn tuaydä ɛ lap ji̱ Equatoria ca kulɛ wä ko̱o̱r kä i̱ lic. Mi ci raan jiök gädäm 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 bɛ jiök dhol kabir bɛ jiök ay ana ma gädäm kä cɛ wäk bɛ jiök gädäm bɛ jiök bɛ wä ay gädäm gädäm kä te cuŋ bä te tuay bä kɛl gädäm gädäm gädäm. Mi ci bɛ jiök gädäm bɛ jiök dhol kabir ana kuɛth nyɔ ji̱ rir mac ɛ lap wä bärɛ ji̱ ɛ jiök dhol kabir ana kuɛth kɛ. Bɛ jiök dhol kabir ana kuɛth kɛ. Cɛ jɛn bɛ jiök dhol kabir ana kuɛth kɛ. A jɛn ta̱a̱ nan tekɛ ta̱a̱ nɛn a kɔn. So mi ba bla ri yɛ wä kɔn. Liŋ ni rɔ̱dan. Nɛy ti kɔn ti go̱r yɛn a position ni la bɛ very clear kä wä dundun go̱r ni position ni go̱r ni wä ba mal ŋa lɛt bi na rɔ thilim kuɛ ji̱ tɛn yat yɛn moc ciöt kɛ kua̱r White Army tɛn ti bɛ raar ti kɛn White Army ɛ dundiɛn kua lead kɛn kä jiɔ yɛ White Army ɛ dun nuɔrɛ nɛ ŋɛ dɛn ciɛ dun ɛ White Army. Cɛ dee mɛ ruɔt a pany derɛ complain White Army nanɛ ɛ duundɛ cäŋ mi mɔc kä support ɛ White Army ɛ ŋän ɛ duundä ɛ ŋän kuäärɛ kɛ nuɔrä kɛ shabab nuɔrä kɛ ŋuɛn nuɔrä. Kɛ ŋuɛn nuɔrä thikɛ ra mɔ kuäär yɛn mɛ ram kɛl mi dee wä ŋän kuäär yɛn. Kɛ nuɔrä kɛ ŋuɛn nuɔrä tɛ̈r kɛn ni cuɔ̱ndiɛn tɛ̈r kɛn ni kua mɔ ni dhɔr yɛn depend. Thikɛ kuäär dee ram dee bin ŋän kuäär White Army ŋän bɛ represent ŋän kuäär White Army. Yes, tɛkɛ leader ti nyuur ti kua design kɛn wä ko̱r derɛ gɔaa dee nuɔ̱ɔ̱r dee kɛ gɔw. But yɛn mɔlɛ isabdun yɛn a raan ci la wä yɔr kä mɛ run bi la buar kä jɛ. La go̱rä mɛ gɔaa mɛ bi na dial ba rɔ nɛn thin. Kuäär mi go̱o̱ri jɛ der yɛ jɛ. Yɛn kɔn go̱o̱r opposition ni der yɛ jɛ. Lakin cu yɛ go̱o̱r kɛ wä nɛnɛ. Ɛ bi na la wi̱i̱ gɔany kɛ bi rɔ gɔany. Ɛŋän gat jɛ jäŋä. Ɛŋän gat jɛ jäŋä. Maar maar ɛ jaŋ. Kä muɔr cual jɛ nya luaak. Kä muɔr cual jɛ nya ga̱a̱y. Kä muɔr cual jɛ nya ma ŋäcnɛ ciötdɛ. Yakɛ my friend. Ɛ rɔ cɛ bi gɔaa kɛ ji̱. My friend cɛ bi gɔaa kɛ ji̱. Kä mi ŋa̱c kɔn ni muɔr. Mi ŋa̱c ni muɔr cual jɛ nya buɔth. Mi ŋa̱c kɔn ni muɔr cual jɛ nya tut. Mi ŋa̱c kɔn ni muɔr cual jɛ nya ga̱a̱y. Mi ŋa̱c ni muɔr cual jɛ nya luaak. Bi rɔ kulɛ wä kɔa. Bi muɔɔr in di̱i̱t ji̱ bi kulɛ wä päl. Ɛ muɔɔr ɛ ja̱ŋ ɛmɔ bɛ ji̱ wä nhɔ. So ji̱n, my brother, cakɔ pen ji̱ wä di̱t muɔɔr mɛ ja̱ŋ kɛ di̱t kɛ di̱t dieth nyɛ ja̱ŋ cakɔ pen jɛ ji̱. Nyɛ ja̱a̱n ca na dieth ga̱a̱dɛ kɛn ŋa̱ckɛ nɛy di kɔn in ti thärkiɛn kɛ ja̱a̱ŋ ŋa̱ckɛ kɛ ti te thäran tharɛ manɛ ja̱ŋ ŋa̱ckɛ kɛ lakin cɛ yɛ di kɔn diaal tiakä Jubɛ. Ɛn wä nɛnɛ ɣä muɔrä kunä kɛ ja̱a̱ŋ. Nɛ ja̱ŋ la dɔɔlɛ yɛ mɛ ci ran wä ki̱i̱rɛ ki̱i̱rɛ wä jiö ɛ ɣän gat nyal ɛ ɣän gat nyal la dɔɔlɛ jɛ gat nyal diɛn in ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn mëë ca yiɛn ka wä lunyɛ kɛn. Mi buay rɔl nyaa gat nyaadiɛn pany mi ca yiɛn ka̱a̱k lunyɛ kɛn. Ka ŋa̱c kɛn ɛ gat nyaadiɛn ŋa̱c kɛn ɛ man. Yɛn raan cu rɔɔdu kɔk kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r jiɛ. Mi cɛ ca Kuɔth bi thi duɔ̱ɔ̱r di thi duɔ̱ɔ̱r cäŋ ki rɔɔdu kɔa. Kä mi cɛ ca bi te duɔ̱ɔ̱r di te duɔ̱ɔ̱r cäŋ ki rɔɔdu kɔa. Mi cɛ ca Jubɛ mi nan bi mi̱th thi̱n di mi̱th kɛn Jubɛ mi nan kä ki rɔɔdu kɔa. Kä mi cɛ ca ci mi̱th kɛn Jubɛ ci dee mi̱th kɛn Jubɛ mi nan kä ci rɔɔdu kɔa. Tëë ria̱a̱diɛn kɔaarɛ a päcɛ kɛn kɛ gaat jɛ ja̱a̱n cam ɣän duɔl. Kä raan ɛ gat nyɛ jiäŋ ɛ ɣöö mɔk ni kɛ ja̱a̱ŋ ɛ marɛ nyan mɔny jiäŋ, marɛ nyan mɔny jiäŋ kä cam ɣän duɔl kiɛn. Kä ram mi jiök kɛ ŋän nuɔ̱ɔ̱r kä cam ɛ kuɔn mi gɔaa kɛ ɣöö jiök kɛ ŋän ɛ ŋän diɛl nuɔ̱ɔ̱rä. Jiök kɛ ŋän ɛ ŋän nuɔ̱ɔ̱r cɛ rɔɔdɛ kur. Jiök kɛ ŋän ɛ ŋän nuɔ̱ɔ̱r kä marɛ nuɔ̱ɔ̱r kä gua̱a̱rɛ nuɔ̱ɔ̱r. Jiök kɛ marɛ nuɔ̱ɔ̱r kä gua̱a̱rɛ nuɔ̱ɔ̱r kä ŋän ɛ ŋän nuɔ̱ɔ̱r. Kä ŋot ɛ mi̱th ɛ gɔaa kä tɔ̱ yɛ gɔaa kä luɔth kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r luɔth kɛ jɛ. Raan luɔth kɛ ji̱ kɛ ɣöö la di thuɔ̱k ca yɛ luɔth kɛ ɣöö la di kac. Raan ca ji̱ luth kɛ ɣöö la di kac. Luɔth kɛ ji̱ kɛ ɣöö la di thuɔ̱k. Raan ca ji̱ luth kɛ ɣöö kɔɔr rɔɔdu luɔth kɛ ji̱ kɛ ɣöö bumi. Mä bumi, mä bumi, mä bumi inɛ lɛ ri nyin kuɔ buɔ̱m ba ji̱ luɔth ɛna. Lakin raan mä kɔɔr rɔɔdu ca ji̱ luth. Kɛ ɣöö thil ram dee nhɔn ni mɛ cheap. Ram nhɔn ni mɛ gɔaa mɛ very expensive. Ba kä yɛ kɛ ba yɛ bɛ lar yɛ. Cɛ jɛ in kɛ ruac tɛn kɛ 1 hour ruac kɛ tuɔɔk ni kɛ thaa bäkɛl mi tekɛ 50. Cɛ thiak kɛ 1 hour. Min jiök ni yɛ wum ben kä yɛ Babylon ni yɛ three group. Ji̱n group min ti thi̱n. Ŋäcnɛ ji̱ cäŋ bi rɛy bɛ mɛr ni nɛ bɛ pal pal Gatluak Maŋuɛl. Gatluak Maŋuɛl cuɔ̱ŋ yɛ lɛt. Mi ca kulɛ pärä kä yi̱i̱ kä bä pal ni jiäk cɛ wä kuɛl a wä diɛŋä nä. Cuɛ rɔ wä bar. Cuɛ wä ko̱l a mun a yuɛ ko̱l yuɛ rɔ bar. Kɔ cɛ lat jɛ nɛ pal kä wä nɛ. Ɛ Kuoth guɔ̱t in ley mɔ di thoŋ ni ji̱ nhial bɛ wä gɔɔp. Ca gar kä gar mɛ pal ni jiäk nɛ cɛ wä kuɛl a wä diɛŋä nä. Cuɛ rɔ wä bar. Yɛn nɛ di kɔn la go̱r a wä nɛ bia rɔ wä kɔa. Kä go̱r a miɛth. Ŋäcnɛ tiarɛ ida. Lakin ŋa̱c kɔ yɛ. Raan ci wä ni kuɔc kɔ jɛ. Nɛy kɔn go̱r kɛ position ni movement ni ta̱a̱ kɛ position ta̱a̱ kɛ movement jɛn kul tɛ kɔn kɛ 32 movement. 32 movement. Tekɛ kɔn. Kɔn nuɔrä kärɔ̱dan 32 movement kɔn kärɔ̱dan. Kä biɛ jiɛn ni guɛckɛ. Ɛmɛmɛ. Ɛ ɣöö kɔakɛ rɔ̱diɛn göölä. Ɛ ɣöö ram mɔ ta̱a̱kɛ idea. Ɛ ŋän mɛ cä wä ca ja̱ŋ wä lɛl ni jɛn duundä. Ɛ mɛ cä wä ko̱ mɛr na rɔ̱diɛn. Mɛ ca rɔ mɛr ɛ 32 lar kɛn kɛl, kɛn kɛl lar ni kɛl ta̱a̱ ni ko̱ nuɔrä kɛn mi dee jakä 32 luŋu. Mɛ tɛr kɛn ko̱ nuɔrä kɛn mi dee jakä 32 luŋu. Ma dee kun tɛɛr ɛn kɛl. Yes, idea ni kɛ go̱o̱l. But can te ko la no idea ni. Can te ko la ni la de politic. Tan ko̱o̱r. Tɛɛr ni ko̱o̱r mɔ ko̱o̱r thɔ ba rɔ muc kɛ 32 movement ni wal 32 azab ni walɛ. Kɛ 40 azab ni walɛ. Lakin te fɛn tɛɛr ni ko̱o̱r. Mi la ruacɛ kɛ yɛmɛ. Ciɛ wä dhal kɛ ŋä dee rɔ muc movement kɛ dhal ŋä dɛŋ dee wä ta̱a̱ kɛ movement ŋä dɛŋ tɔŋ. Ciɛ wä dee muc kɛ movement. Ɛn dee ŋä guɔ̱ɔ̱r tɛɛr ni dee ŋä guɔ̱ɔ̱r. Cäŋ ciaŋ guur yɛn i̱ diaal dee ŋä guɔ̱ɔ̱r ji̱ ciënda. Dee ni kɔn a dieth kɛɛl dee wä gaat gua̱a̱l ɛn gaat mal ɛn dee ŋä guɔ̱ɔ̱r kɛn. Lakin mi wa nuɔ̱ɔ̱rä wa da̱a̱ bä ŋuc jɛ. Ɛŋu bä jɛ bä ŋut ta̱a̱ nɛn dueelä mɛmɛ bä gɔaa? No. Ɛ kuäär mi wa lɛɛl ŋu. Kuäär ɛ ɣöö, kuäär ɛ ɣöö di kuäär ɛ lɔc mi ciɛŋ i̱ gɔaa ciëndu kä ji̱n peaceful ɛ jɛn kuäär. Kuäär ci wä ca i̱ ka̱m mi bi̱i̱ ci wä nyuur kurthi kä ɛ cia i̱ kulɛ ci te guɔ̱r a cɔl general cɛ nyɛn bi jakä bi la kuäär. Dhekɛ kueŋ guɔ̱r kä cikɛ dee enjoy. So ca dhal ɛŋä ɛ kuäär kä ca dhal ɛŋä wä dee riŋ kä organization ni ŋuɔ̱r a kɛ ŋä bi rɔ ben kä organization la dɔl raan ben kä organization ɛ bɛ raan jɔɔk kɛ lɛ ni jɛ ŋä ni bi ba ilɛ guɛy lɛ kä ɣöö ŋän duun ɛmɛ ba raan cä bä raar kɔ luaak ni nuɔɔrä. Cä bä raar kɔ organization ni go̱o̱r organization luaak ni nuɔɔrä. Go̱o̱r nuɔɔrä bi waŋdiɛn bɛ lɛ ba ŋa̱c kɛ riɛk in tekɛ thi̱n jɛn ɛn. That's it, jɛn ɛn bɛ ŋä raar. Cäŋ a bi riɛk nuɔɔrä thuɔɔk bi nuɔɔrä nyuurä. Garɛ cia bi nɛn kä social media. Bä wä nyuur ciɛndä. I don't need nothing. Bä wä nyuur ciɛndä. Derɛ ku tit bi yɛn nuɔrɛ wä duŋ go̱o̱n opposition derɛ ku mat. Di la waŋ ni ŋin jɔrɔl dɛŋ. Ŋin takɛ movement. Go̱o̱rɛ ŋä yɛn nuɔrɛ. Banɛ mɛnɛ wä lɛl. No. Nin ci ŋän a jɔrɔl. Cä kɔn te guɔr kä Jubɛ. Nɛ kɔ jɛ ara gaw. Jɛ ca kɔ cuf in gua jɔrɔl. Lakin cɛ dämɛ mëë tɛkɛ kumɛ wala ni jɛ ŋän go̱o̱r, go̱o̱r wä biaŋ luɔ tɛ kumɛ wa thin bä riŋ piny bä wä rieny jɔ, bä riŋ piny bä wä rieny jɔ tɛ kumɛ wala. No. White Army nan muɔc jɛ support gaŋ ni cieŋ. Bä cuɔ̱ŋ ŋän White Army mäni cäŋ cä dɔŋ, mäni cäŋ cä rɔ dhil kɛ taŋ ni mi. Bä la muɔc ni dhɔl support dhɔl gaŋ cieŋ, dhɔl gaŋ cieŋ, dhɔl gaŋ cieŋ, dhɔl jɛn bä la ni jɛ. Cɛ bi mɛn in bä rɔ ri̱th ni tɛk wala tɛ mɛn in mi riɛŋ a thin nɔ. Ko cɛ dhal ŋä. Education, karɛ cɛ gɔ̱a̱r. Mä thok jalapni, karɛ cɛ gɔ̱a̱r. Dee di ŋa̱c kɛ ŋa̱c thok jalapni, ŋa̱c jɛ. Kä mä thok li̱thni, ka ta̱rɛ kɛ wa̱i̱ni gaar cɛ wä nɛ dee America mɛ gaar dee ku wä dee America mɛ dee thok ku kui̱c. Ɛ dee ruac kɛ wa̱i̱, luɔ̱c kɛ wa̱i̱ thok, luɔ̱c thok jalapni kɛ thok li̱thni gaar dee ku lar amä kɛ wa̱i̱ liŋ ɛ ŋä. Dee rɔ ku liŋ kɛ yɛt, dee rɔ liŋ kɛ yɛt kɔnɛ jɛ kɛ wa̱i̱. Dee wä kän thok kɔ, thok kɔ wa̱i̱ni mɛ ŋa̱cä. Dee wä kän ka gɔ̱a̱r. Di wä dee a kiri gɔ̱a̱r. Simon Gadit jiɛn a la nɛnɛ. Te nɛ kɛ katibɛ, te nɛ katibɛ kɛl thiec jɛn Simon Gadit jiɛn. Garɛ kɔ ti nyin ŋuan ka thin. Thiec ran den tuaŋ. Ŋici jɛ. Tia kɛl be jɛ, yes. De Simon Gadit jiɛn mɛ walɛ mɛ. I respect him, he respect me. Ko cakɔ te kɛl kɔ ni jɛ gueth kɛl. Cakɔ niɛn kɛɛl kɔn jɛ, cakɔ te kak in kueŋ kɛɛl, cakɔ wä ta burä kɛɛl, ca ŋu lɛl kä dee America. Simon Gadit jɛ tɛkɛ master degree. Jɛ rɛ ci kɔ la ma pas kä lɛr. Kä ma, sorry, kä Mayandit. Cɛ kɔ la ma pas kä Mayandit. So mi cia bä di guɛy jɛ, ci ral yaŋ rɔɔdɛ wä ŋän, ɛn go̱r mɛnɛ, ɛn go̱r mɛnɛ. Thil mɔ kanɛ rɛy tëëk mɔ. Cɛ wä in South Sudan, I was the head of the open source intelligence in the Republic of South Sudan. Takɛ position. Ɛn basketball mɛ kualɛ Lual Dɛŋɛ. Mëë danɛ ŋära min a takɛ lɔw kɛ duel cäŋ kɛl baba nyuur bɛ jiök kɛ ti lɔw kɛ muɔnɛ nyuur bɛ jiök lɔw kɛ ti kɔn kualɛ nɛ basketball. Nɛ wä ba register ɛ basketball kä Olympic. Ɛ ŋäram kɛl mɛ cɛ participate thin as a general secretary bita Basketball Federation. Mi kul Lual Dɛŋ lɛ te thin. A kärɛ ni ben Lual Dɛŋ kɛ yio̱o̱kɛ, a kärɛ ni ben kärɛ jiökɛ cakɔ jɛ lar. Stadium nan, ram mi moc ɛ ta mirɛ ŋä la wa from wazara le wazara. Te mɔrom ni Cingiti Both Diɛw te thin. Ɛ di kualɛ mɔrom ni Garɛ, Gar Both Diɛw ɛ ci yiet ɛ jiɛn min di̱n ɛ jɛn. Cingiti Both Diɛw nan mɔ liw ɛn te di pany. Mëë danɛ koc bɛ jiö kuany ŋä Dɛŋ, ŋä Dɛŋ ruac ɛ yɛmɛ. Ɛ ŋä ram ɛ kuany Cingiti Both Diɛw bɛ la kula koc nyiet. Go̱rɛ jɛ Cingiti Both Diɛw bia thiec kä Jubɛ. Bia thiec Garɛ mɛ ŋäc jɛ. Bɛ jiö was my boss. Kä Cingiti Both Diɛw nan, I was his boss kä basketball. Ŋäc ŋä ma te di pany cä liak ni rɔɔdɛ. Ba lar ni yɛ wun ni duŋ kɛ position ni cä kɛ lar in position. There's nothing new. Dee duɔr create. South Sudan an dee duɔr create thin ta di pany walɛ mi. Dee wee dunda. But there is nothing. Ciɛn kɛn tëk nɔnɔ. Tëk go̱o̱r ni ɣöö nɛɛku. Do̱ru, do̱ru, min cɔal i̱ do̱ru. Min cɔal i̱ Nuɔɔr. Min kuɛ ja̱ŋ nɛn ja̱ŋ focus. Min nɛn i̱ Bol Mel kuɛ focus kä ja̱a̱ŋ. Min nɛn i̱ ŋa kuɛ focus kä ɣöö jiäŋ dee kɛ gɔw. Kɔn ɛŋu canɛ focus kä dee Nuɔɔr ɛ gɔw ɔ? Ɛŋu focus ni ji̱n kä ɣöö dee gɔaa ni ji̱n ɔ? Ɛŋu ci focus kä ɣöö do̱r mi ya Nuɔɔr derɛ gɔaa? Ɛŋu ci cär ji̱n kɛ ɣöö ley mi cɔal i̱ Nuɔɔr derɛ gɔaa? Ɛŋu ci päth ci cär kä ɣöö ciek Nuɔɔr mi naan dap kä kɛm dee dap duel wal mi gɔaa? Ɛŋu ci cär kä ɣöö nɛnɛ gat Nuɔɔr mi naan thi duel gɔɔrä mi rɛɛdi naan mëë ca gua̱n na ko̱o̱r dee duel gɔɔrä mi gɔaa ji̱? Ɛŋu ci cär kä ɣöö nɛnɛ ŋän puɔ̱ny ni ŋän ŋuur dee tekɛ car mi gɔaa mi dee jiɛɛn i̱ cien a dee wä yiath ni luaak ŋuur? Ɛŋu ci cär kɛ ɣöö nɛnɛ dee na pieth dee tekɛ many tap ni du many tap ni Nuɔɔr dee dony dee cam mi gaat Nuɔɔrä? Ɛŋu ci car kä mɔ? Ɛŋu bi ca rɔɔdu mɔ bä mɛn ko jɛ bä tekɛ cieŋ ba ŋɛr thurbil. Yes, ta thurbil ni pany. Dee ŋɛr thurbil, dee te thurbil. Mëë bi ruac Jubɛ ni pany ni nyin ŋuan kä yɛ dee kɛ leny jɛ lar yɛn ikɔ la bu yɛn icaŋ dɔŋ Dɛn Tɔaŋ. Hey, Dɛn Tɔaŋ mɔ walai mëë ben Jubɛ. Dee wä Jubɛ ni pany. Kä dee wä leny kɛ position. Nɛrɛ janä. Mëë bi ruac te pany kuɔrɔ dɔ kɔat te pany guakä warɔ dɔ kɔat te pany. Dee rɛ ŋä nɛn dee ŋä thak bol dee ŋä pan in tet. But derɛ nyiɛn dee gɔaa ŋä ɣöö cɛ do̱rä wä kɔa. Kɛ ɣöö bä duɔ̱ɔ̱r cam. Ma mi̱eth ta̱a̱ kuän ciɛn luaŋ rɔ lat lat. Cäŋ ta̱a̱n kɛ Uganda dee pur. Dee kɛ nɛ pa̱ny cäŋ bä ben cäŋ yan Uganda bä dee tha̱a̱ŋ kun dee ŋɛ dee pur. Luaŋ la wa jal dee kɛ war mi wä dee cieŋ la wa jal dee kɛ pat cɛr kɛ naath. Cär la wa liaŋ ŋän ba kɛ America mɛ ba ŋä ca kap ba kua kap ku la kap ba kua kɛ lam ŋän. I don't need no wä bä rɔɔdɛ wä liaŋ ba kua kɛ ca kap golɛ kä ba kua ca ma ŋä raan. Cɛ liŋ ca wä America mɛ ro̱n nhial ma America mɛ piny. Cɛ liŋ ca wä America mɛ, ca wä takä America mɛ te mi lieny kɛ ram mi te kä Juba. No. Ca jiɔ wä takä America mɛ te mi lieny kɛ ram mi a kä Uganda. No. Ca jiɔ wä takä America mi lieny ram mi te kä Nairobi. No. Ca jiɔ wä takä America mi lieny wur mi te kä rol buny. No. Pa̱a̱rä däk kɛ wun tɔtɔ ma ŋän wur cärä kɛ. Dit ɛ puɔ̱ny nä kɛn te puɔ̱nydiɛn. Thil ram mi li̱w. Mɛ naŋ kɛ gɔ̱a̱rɛ ba ka̱m rat diɛn mi li̱w ba i̱ kuny ŋäc ŋɔaandu kɛɛl. Ŋäc ŋɔaandu ɣöö ti tëëkɛ ler ina ti gɔw. Ŋäc ŋɔaandu ti tëëkɛ ciɛŋ ina gɔaa. Ŋäc ŋɔaandu ɣöö ti tëëkɛ ciɛɛr i̱ kuän kɛ naath. Ŋäc ŋɔaandu ɣöö ti tëëkɛ li̱w kɛɛl ler, lar kɛ ler duɔ̱ɔ̱r kɛ naath kɛɛl. Ŋäc ŋɔaandu cɛ wee ca wee ti kɛ kua̱r ti nyin ŋuan ti bi nyin cɛ di li̱w kua̱r tɔ̱ kä cikɛ dee gɔ̱r. Ci nɛy kɔn tiakä Jubɛ. Ŋa̱a̱ rɔɔdun kä ŋa̱a̱th rɔɔdun. Ŋa̱c jɛ wä cɛ wä rɛy na thi̱n wä nɛ ci na thuɔ̱k lat. Cɛ wä rɛy na mɛ na rɔɔdiɛn. Bi raan jiɛ cɛ rɔɔdɛ cuk a bi jiɛ wä la ŋän pay ben a maktab, cɛ ŋän a maktab ben cɛ wä thi̱n. Bi raan jiɛ jiɛ wä la ŋän te di pay ben, pay ben kä Kampala, cɛ ŋän Kampala kɛn a wä thi̱n. Bi raan jiɛ jiɛ wä la te pay wä la ŋän pay mɛ lɛl cɛ ŋän a duɔ̱ɔ̱r. Ley mi cɔalɛ kac thi gua̱a̱ ben inaŋ thi̱n. Kac thilɛ gua̱a̱ ben inaŋ thi̱n. Kɔk kärɔɔdu thil gua̱a̱ ben inaŋ thi̱n. Luthni cia nuɔrä. Luth dignity nuɔrä. Kä ɣöö nuɔr. Lo̱wɛ cian. Lo̱ cian. Wä ba i̱ cian raan lo̱wɛ. Ko cian cɛ thuk kɔɔru. Di yɛ ku nhɔn te di panyɛ wä guiy rɔɔdu gɔaa i̱. Lakin mɛ a i̱ cian na. La wee jiɛn a gaatku. Ji̱ ram la bunɛ ni cä diɛɛr mi diɛ gaat kä jiɛ. Ji̱ ram mi thi ji̱ lɔc kä thilɛ mi ŋäci. Diɛɛri kɛ mi bi do̱ru jiɛ. Do̱ru mi a nuɔr mi wee thilɛ mi thok nuɔr mi ruac kɛ kɔn ni. Ɛmɛnɛ ji̱n bi thil dignity. Bi ciɛ ram mi thi ji̱ luɔt. Ko thi ji̱ value. Value du wä ji̱ nuɔr. Value du wä cɔr rɔ ŋä nuɔr ruac ji̱ kɛ thok nuɔr ɛ jɛn value du. Value du wä ji̱ ruac ji̱ nɛ nɛ ŋä nɛ ŋä ram ran ɛ jɛn value du. Value du ciɛ wä nɛ di ruac kɛ thok ja̱a̱nä kä ciɛ wä di ruac kɛ thok kinyɛ kä ciɛ wä di ruac kɛ thok kawainä. Ɛ ba i̱ kulɛ value ko ruac ji̱ thok kawainä. No. Nɛ nyin wal ŋäc ni mi ci ruac kɛ thok kawainä ci la turuk ci ji̱n turuk, my friend. Mi ci ruac kɛ thok kawainä ji̱n turuk ciɛ wä ji̱n turuk ci ruac kɛ thok kawainä nyamar. Ciɛ wä ci ruac kɛ thok kawainä ci la turuk mɛ ni rɔɔdu. Bä ruac ji̱ thok nuɔrɛ ji̱n turuk. Ba i̱ kulɛ respect ma liŋli̱th ma ram ca ma ram liŋli̱th bɛ i̱ respect. Ɛ wä ti kɛ culture ti kɛ value jɛ ni kua respect ji̱. Ca i̱ respect kɛ wä ci gua ti kɛ degree. Yes, they respect in 1 minute kɛ wä ci gua ti kɛ degree. But ca i̱ dee respect mi thi ji̱ value. The last question, you have master degree, but I think where are you from? Originally, I'm from South Sudan. Where from South Sudan? What tribe? What tribe from South Sudan? Ko liŋli̱th mɛ kɛn tribe ni kɔn diaal ca kɛ gɔr tekɛ thi̱n. Go, I'm from Nuer. Do you speak Nuer? No, I don't speak Nuer. Ci ruac kɛ thok Nuer. Kulɛ Nuer di. Do you know your Nuer culture? Can you tell me a little bit about your culture? Can you tell me a little bit about Nuer? Kä kui̱ kɛ Nuer bi ŋulat. Can you tell me just a little bit? Ba wä kɛ thok li̱th na ba wä little bit. Can you tell me a little bit about Nuer? Bi wä start. Kui̱ kuän Nuäärä. Kui̱ ciaŋ Nuäärä. Kui̱ la Nuäärä. Kui̱ Nuäärä la tekɛdi. Kui̱ kɛ. Bɛ i̱ kuɔn rɔ bɛ jɛ, okay, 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 okay. You don't know all those things. Yeah, okay. You never been there, maybe. Maybe you've been here for long. Yeah, thank you so much. Ko ci bal. But mi ciɛ jiök kɔn kɔn Nuäärä, la kuän nɛnɛ, la lial kɔ mɛnɛ, la lar kɔ mɛnɛ, mɛ go̱o̱ri mɛnɛ, takɔ kɛ dignity nɛ, Takɔ luɔk kɔ nɛnɛ, takɔ kɛ mɛnɛ nɛnɛ. But yeah, you know all those things? Yes, I do. Oh, that's your country is good. Kɔn wä rɔ mɔc kɔn a miɛth kɔ kɛɛl, ciar kɔ nyin kɔ. Ɛlɛ, you guys seriously. Kɔ te kawai mɛ cɛ jiɛ mu ya mɛ jo. How do you give that person money? Bi jo, did you loan him? Bi jo no, cɛ loan luaŋ ni jɛ. How do you help him? Ɛŋu lo̱c jɛ mɔ? Bi jo because he's from South Sudan. Really? This you help him look like this? Bi jo yes. How do you send those money to that person? Thiekɛ ji̱ mi yio̱w jam ɛ ci wä cɛ 200 wä jakä 100 dollar bɛ jiö. How do you send 100 dollar to somebody who is just tell you I'm from South Sudan? Bi jiö because I know his situation. But how, maybe he's lying. Bi jiö no, he's not lying. Ko ŋäth jɛ cɛ cɛ rɔka ram. Ram gɔl lɔ. Ko ŋäth jɛ wä nuɔr cɛ cɛ rɔka. But how do you know? He's in Africa, you are here. How do you know you send him 100 dollar? La bi wä guiɛ jɛ. A ram ɔ cɛ ram mi cɛ lat thuɔk kä ji̱n ŋääth jɛ kɔn nuɔr kɔn nuɔr gua̱n thuɔɔnɛ. Mi cɛ jiɔ cuɔc jɛ cu jɛ. Mi cɛ jiɔ go̱o̱l luäk go̱o̱l luäk. Ko tɛkɛ dignity nuɔr. Mi ca i̱ thiec ciek nuɔr a ŋääth ɛn ciek ci thiec ɔ. Ŋääth ɛ wun ɛnɛ tɛkɛ riɛk mi thiec ni cɛ thiec ni ji̱ kɛ ɔ lim ɛn ji̱ kɛ wun nhɔk ni wun ɛnɛ bɛ rɔ cakä. Tɛkɛ riɛk. Mi ca i̱ thiec wun nuɔr a ŋän takɛ riɛk tɛkɛ riɛk. Mɛ i̱ thiec nyɛ nuɔr takɛ riɛk tɛkɛ riɛk. Cu jɛ ignore ko dignity ŋut a thin kar na thuɔ̱k. Bɛ jɛ yɛn wä diaal kɔn i̱ cia ben ti cia ŋur yɛn 15 people. Thank you so much kɛ wä cia liep than a cikɛ thi bandala ŋa cɛ jɛ duŋ bandala. But bä jiɔni yɛ yɛn nuɔrä cuɔ̱ŋnɛ kɛ dignity dan kä nɔn rath nuɔrä. Group ni ti kɔn mi ti group kɛl ba ji̱ ŋic. Mi ti group ti kɔn tiathin bi nɛ yɛ ŋic. Second ni ya ni duɔth ti ni ti 100 ti ca duɔth ti. Tanɛ kɛ nɛ kɔn ti go̱r kɛ luɔ̱ bä kulɛ ruac thin kɛ run bä ruac thin run mɔ a tɛ gua̱a̱ run kɛ run waŋ run bɛn dɛ jɔw ladä. Dhan bä bä ruac thin. Tɛ kany bä la wä tɔy ko ci duɔth ni gua̱a̱ nan in bä guiy na gaat kä bä nyin kä la wä guiy lar kɛ gat wä ma ca jɔc ciek ji̱n dee dɔŋ jɛ ni wä naŋ gaat duel gɔrɛ. Gaat kɛ duel gɔrɛ tɛ di pany. So duel gɔrɛ kɛ dɛ lɛ. So tɛ kɛ nyin kä ti walar. Bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl. Bi mal Kuɔth bɛ gaŋ gua̱th ni kun diaal. Kä yɛn ti kɔn i̱ cia duɔth ti. Taban, thank you so much. Aban, sorry, Aban, thank you so much kɛ ɣöö ci tey. Yɛn ti kɔn ti 100 and ti nhɔak i̱ show. Kɔn ni la nhɔak i̱ show ni la duth. Liɛp kɛ ɣöö show bɛ thuɔ̱k. Cu ni ti kɔn la ben kɛn kɛ go̱r ran wä bɛ bi liŋ kä tɔn bɛ bi guic ŋum lär kɛ den tɔaŋ la bä ran kä bɛ wä. Cu ni ti kɔn la duth ji̱ show la duth yɛn. Ci lɔ ɛ tɛth kɛ yɛ. Yɛn ti 100 and some ti. Ɛ ŋa̱c jɛ cia wä nɛ dirɛ nɛ kun nɛ bandɛ lä kun. Te ni yɛn ko̱l lä ni yɛn kä ɣöö bia mi gɔaa bia jɛ liŋ. Thank you so much, mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl. Mɔyɛ ŋä kɛ tham, fine, mɔyɛ ŋä kɛ tham, finally mɔyɛ ŋä kɛ tham yɛn diaal, yɛn ti 120 ti duɔth ti mɔyɛ ŋä kɛ tham yɛn diaal. Yɛn diaal one time tham, yɛn diaal one time tham, yɛn diaal one time tham. Wei 124 tham mɔyɛ ŋä yɛn diaal, 124 tham kä jɔc kɛn diaal. Tham, give me tham, give me tham, give me tham, please. Please give me thumb, please give me thumb. Thank you so much and God bless you. Bi Kuoth bɛ ti yɛ kɛɛl kä Kuoth bɛ luɔk gua̱thni kun diaal tiathin.